أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات وقت البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات ولي الحسنة وقضي الحاجات قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Istihdarul qalbi biwahdaniyatillahi ta'ala, menghadirkannya hati akan kesadaran bahwa hanya Allah yang berisi kebaikan. Itu disebut istihdarul qalbi biwahdaniyatillahi ta'ala. Wa iyyaka, janganlah engkau, ini tujuannya kepada yang sudah belajar sifat 20. Wa iyyaka, jauhi olehmu, bisa juga artinya kayak itu. Apa yang dijauhi? Zuhulal qalbi, handapnya pandangan hati. Handapnya atau pendeknya pandangan hati. Maksud handap di sini bila melihat warna hijau hanya sebatas warna hijau yang dilihat. Bila melihat bentuk segi empat hanya sebatas bentuk segi empat yang dilihat. Bila melihat gerakan kucing hanya sebatas gerakan kucing, itu dimaksud zuhulul qalbi. Bali lihat itu handap pandangannya kita, kada sampai kepada hakikat. Nah, handapnya pandangan sehingga an wahdaniyatillahi ta'ala, antu litarki, sehingga kada lagi memandang kepada, antu tidak memandang, maksudnya wahdaniyatillahi ta'ala, keesaan Allah ta'ala. Maksud keesaan di sini hanya Allah yang sebenar-benarnya berisi cerita. Jadi di alam semesta ini amun disambati tunggal butingan kada bakat tuntungan yang disebut asya ya kita. Syai'un, kullu syai'in, setiap sesuatu. Banyak setiap sesuatu disebut asya. Nah, setiap sesuatu atau asya ini bisa dilihat, munnya kawa dilihat, bisa didengar, bisa dirasa. Tapi sebenarnya segala sesuatu itu atau yang disebut asya ini, di situ bagi orang yang sudah belajar dan menghayati sifat 20, asya ini tempat inya menyaksikan film tentang Allah. Di asya ini nah, di segala sesuatu. Jadi layar lebarnya itu ya asya. Di api inya melihat kisah Allah, di banyu melihat kisah Allah, di mana-mana. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kamana haja memandang, nampak di situ kisah yang menunjuk kepada Allah. Maka disebutlah alam semesta ini manakib, yang menceritakan tentang keesaan Allah.
Tapi muninya belum belajar sifat 20 atau belajar juga tapi kadang menghayati, inya melihat dengan pandangan yang duhul, handap ya kita. Hanya sebatas sesuatu yang dipandang, kada sampai kepada hakikat sesuatu. Nah, di balik sesuatu ada dua fakta. Nah, di balik sesuatu, apakah sesuatu ini tuh? Hakikat sesuatu tuh ada dua fakta di situ. Ini secara ringkas. Pertama, Allah yang menjadikan sesuatu itu. Ini hakikat. Yang kedua, Allah yang menggerakkan dan mendiamkan sesuatu itu. Nah, ini yang disebut hakikat. Misal sesuatu, kucing duduk di palatar masjid. Nah, namun kita melihat kucing hanya sebatas kucing yang dilihat, imbah itu sudah kucing kah aja. Sudah imbah itu duhulul qalbi narnya, artinya handap pandangan. Bagi seorang murid jangan berisi handap pandangan kayak itu. Harus sampai kepada hakikat kucing itu. Hakikat sesuatu. Apa hakikat kucing? Dua. Allah yang menjadikan kucing, Allah yang menggerak dan diamkan si kucing itu. Nah, sampai ke situ berpikirnya kita melihat. Itu contoh kucing. Kucing bagian dari sesuatu. Seluruh sesuatu kada bisa lepas dari diadakan oleh Allah. Dan seluruh sesuatu kada bisa lepas dari setelah diadakan, digerakkan dan didiamkan oleh Allah. Kalau Allah kada madakan, kada becungul sesuatu. Setelah becungul, kalau Allah tidak mengaktifkan, maka kada ada kisahnya juga. Mun Allah kada menggerakkan, kada ada mendiamkan, kada ada kisah juga sesuatu itu, walaupun sudah becungul. Kenapa? Kada ada kisahnya. Predikat atau labelnya tadi la haula wala quwata. Memang kholika diciptakan, tetapi dha'ifa, lemah di kita. Ada tapi kada ada, itu makhluk tuh. Ada tapi kada ada. Kenapa ada? Memang dikehendaki Allah ada. Kenapa kada ada? Karenanya kada ada bisi kisah yang menunjuk ke diri makhluk. Maka disebut ada tapi kada ada. Kucing, kalau pang kucing tu nya mangiau, nya berjalan kahudo kahilir menunjuk kisah kepada si kucing, kada menunjuk kisah kepada zatnya si kucing, tetapi menunjuk kisah kucing ini kepada Allah. Allah yang mengadakan, Allah yang menggerak dan mendiamkan. Maka disebutlah kucing ini tempat kita memandang kisah Allah yang disebut mazhar narannya. Maka film kisah tentang Allah itu di mana-mana. Kenapa jadi mana-mana? Karena memang di mana-mana itu sesuatu itu diadakan oleh Allah, digerak dan didiamkan oleh Allah. Kalau seluruh sesuatu diadakan dan digerakkan dan didiamkan oleh Allah, berarti Allah satu-satunya. Nah, satu-satunya itu disebut wahdaniyat naranya. Satu-satunya itu bahasa orang Jakarta, bahasa orang kita Banjar aja nah, sidin haja. Nah, sidin haja. Melihat ayam bakung kuok, sidin haja aja kita. Melihat anak berjalan duduk, sidin haja, yang menjadikan, menggerakkan, mendiamkan. Nah, ini yang dimaksud wahdaniyat namanya. Fa'awwalu darajati zakirin, maka bermula pamulaan derajat orang yang ingat lawan Allah. Startnya aja kita. Ini manusia itu kadang bisa sampai ke finish, mun kadang mendudukkan dirinya di star dulu, di starnya. Maulahnya langsung kelas 6, mun kelas 1 kada suah menemui. Nah, kelas 1 dulu, kelas 2, ujung-ujungnya kelas 6 gini. Kelas 1 nih star permulaan. Mun hendak kita ke finish.
Nah, awal derajat orang yang ingat lawan Allah nih tuh, kalau satunya tuh istihdaru wahdaniyatihi, menghadirkan kesadaran bahwa hanya Allah satu-satunya yang mengadakan segala sesuatu dan menggerakkan dan mendiamkan segala sesuatu. Memang sesuatu itu kelihatan oleh mata, tapi disadari oleh hati. Apa yang disadari? Yang dua macam itu. Nah, apa yang dua macam itu aja? Hanya disambat tadi kada ingat pian. Takuni jadi bisa diingat tak? Nya bila kada fokus bisa kada ingat. Pina menciling aja mah mata pinanya padahal mah apa kada dipikirkan tak? Mata tugasnya melihat sesuatu, hati al-qalbu baitullah, hanya memandang kisah Allah di sesuatu. Nah, maka sesuatu ini nang kaya layar lebar televisi, memandang kisah Allah. Apa yang dipandang kisahnya? Dua tadi. Allah yang menjadikan sesuatu itu, Allah yang menggerakkan dan mendiamkan sesuatu itu. Nah, sampai sinyal sudah nih Allah Ta'ala yang disebut wahdaniyat naranya. Adalah yang lain dari Allah umpat andil di mengadakan dan menggerakkan dan mendiamkan kada ada. Wahdahu sidin haja la syarikalah, yang lain kada kau umpat. Kenapa yang lain kada kau umpat? Inyalah haula juga yang lain. Jadi istihdaru wahdaniyatihi itu awal pamulaan. Amun yang pamulaan ini kita banyak terlepas di hati, berarti kita sebenarnya kada berada di kelas satu. Maksudnya apa tuh? Kada sakulah aja kita. Mun kada sakulah apabila kelas 6-nya. Kelas satunya aja kita kada masuk kelas terus. Kelas satu kada masuk, jauh-jauh masuk kada masuk, kada turun. Sampai satu semester kada turun, kada ada rapotnya. Perumpamaannya tuh menghendak orang dapat rapot juga, iya masuk terus di kita. Artinya yaqdzah itu dipasang di hati. Nah, apa garang maksud wahdaniyat itu, atau kenapa hanya Allah satu-satunya? Ini kan sifat 20 ya kalau. Kenapa hanya Allah satu-satunya? Makhluk ada berempat. Makhluk ada berempat kenapa? Karena kita paham pinando makhluk sifatnya 3. Ngerti juga kita. Non yang sifat 3 nih tuh. Nah, kalau Allah satu-satunya mun dirinci tak bagi 3. Nah, tak bagi 3. Ambil yang penengahan. Yang wahdaniyat itu terbagi 3, ambil yang penengahan supaya mudah paham. Hanya Allah yang berisi sifat kudrat dan iradat. Hanya Allah yang berisi sifat kudrat. Bahasa kita Banjar, hanya Allah yang berisi sifat kawa. Nah, yang berisi sifat kawa itu hanya Allah. Atau yang berisi sifat mampu itu hanya Allah. Mampu atau kawa ya kudrat. Kalau sidin hanya sidin yang berisi sifat mampu, berarti seluruh alam semesta yang kelihatan yang sabak ini gawian sidin, karena sidin pang yang mampu satu-satunya. Nah, memandang hanya sidin yang berisi sifat mampu, sifat narannya, sifat berdiri pada zat. Dari sifat terbitlah asar atau af'al ya kita. Asar ini kelihatan yang disebut asya. Segala sesuatu terbit dari sifat mampunya Allah. Kalau hanya Allah yang mampu, berarti asyan ini gawian sidin sebarataan. Memandang segala sesuatu gawian sidin barataan, tauhidul af'al, wahdaniyat pada perbuatan.
memandang karena hanya sidin yang mampu, lalu hanya sidin yang baulah, karena sidin hanya satu-satunya yang mampu, wahdaniyat pada sifat narnya. Barataan sabak sidin ampun gawian, wahdaniyat pada perbuatan. Kenapa aja sidin seorang pang yang kawa, nah wahdaniyat pada sifat narnya. Amun sidin seorang yang kawa, berarti alam semesta ini kisah bagi sidin, wahdaniyat pada zat narnya. Itu mendirinci, maka menghasilkan sebuah keputusan paham bila bali lihat ada ai orangnya aja kita. Nah ya kalau ada ai orangnya. Wama dzakarahu adz-dzakirun, dan apa-apa yang dihasilkan tingkatan ma'rifat oleh orang-orang yang ingat. Wama untuk tingkatan-tingkatan musyahadah. Makna itu nah. Dzakara yang mengingatakan akan tingkatan ma'rifat tadi oleh orang yang ingat. Maksudnya, mengapa yang kawat diingat oleh orang yang ingat lawan Tuhan nih? Kan tidak ada sama tingkatannya ya kalau. Satu. Iban itu pulang waputiha alaihim, dan apapun yang dibukakan oleh Allah untuk mereka. Nah, apa yang diperlihatkan Tuhan ke dalam hati mereka itu ada sama. Yang diperlihatkan dibilakakan Allah Ta'ala itu nah ke dalam hati si A dengan si B itu belain tuh. Si A hanya memandang afalnya Allah, si B bisa jadi memandang sifatnya Allah, si C bisa jadi memandang kisahnya Allah, kebaikan Allah, kan ada sama. Iban itu pulang rasa manis, rasa lezat, rasa nyaman. Yang inna la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun, itu tuh termasuk bagian dari putuh. Wa ma putiha 'alaihim, dan hadiah dari Allah atas mereka itu pun kada sama. Kenapa kada sama? Illa ini jangan artinya kecuali aja terus. Kalau kita di kitab Nahwu illa itu banyak artinya. Begiringan. Bahasa Banjar juga ya kalau. Tergantung. Menjadi sambat tergantung bagi palir aja lain. Penuh aja apa nih? Menurut, nah gitu. Bi istihdharihim, dengan keistiqomahan mereka ma'andak zalika akan wahdaniyatnya Allah nini di pamulaan ninya berjalan. Zalika itu kembali kepada wahdaniyatihi. Jadi nang kaya ini nah pemahaman yang kalimat wa madzakarahu dzakirun wa putiha alaihi bila bistidharihim zalika itu nah pemahamannya lah nang kaya ini nah. Kita nih hendak berprestasi di kelas 1 nih itu bagiringan rancak masuknya dan rancak tugulnya menghayati pelajaran di kelas 1. Bila bujur-bujur tugul masuk di kelas 1, jarang bener kada hadir sidin. Iban itu pulang bujur-bujur memahami menguasai pelajaran kelas 1. Maka kena pembagian jatah atau cepat naiknya ke kelas 2, ke kelas 3, kelas 6 itu pun kada sama. Bila pinakulir masuk atau pelajaran kelas 1 tadi kada tapi paham, kada tapi mengerti, lambat juga naik ke kelas 2. Itu maksudnya. Lambat juga naik ke kelas 3, apalagi kelas 6. Yang biasanya bisa kada naik, kada tapi penurun tuh. Kada tapi penurun. Nah, jadi apa-apa yang Allah berikan kepada seseorang ke dalam hatinya tadi, bagi ringan istidharihim dzalika, bagi ringan kesadaran mereka akan wahdaniyatnya Allah ini. Nah, ini ngalih pian nih. Karena kita nih basic nafsu. Nah, wama turadu dan tidaklah mereka yang orang yang ingat ini nah
asal makna diusir, dikeluarkan dari hadratnya Allah, illa melainkan sebabnya. Nah, jadi ada orang yang berzikir, beribadah, baca wirid, tapi sebenarnya diusir dari hadrat Allah. Kenapa? Bidzikrihim, mereka itu berwirid juga. Bidzikrihim artinya berwirid juga, beramal ibadah juga. Tetapi ma'a ghalabati dzuhuli alaihim. Nah, tetapi keadaan hati mereka handap pandangan. Nah, ini arti ghalabati dzuhul ini pandangan handapnya itu yang menguasai hati. Alaihim, ala ini maksudnya ala mengalahkan. Jadi kalah kita tadi lawan pandangan handap itu. Rajinai muntung bawirid cangkalai sembahyang jungkang ruwat tapi hati tadi zuhul ya kita handap pandangan. Maka karena handap pandangan, orang tadi secara hakikat terusir dari hadratnya Allah walaupun duduknya di sajadah. Itu yang dimaksud turadun itu, diusir mereka itu, padahal mereka itu berwirid. Nah, jadi jar guru bahari biar la ilaha illallah itu 3 kali aja dibaca bebiji mata, cuma hapuk daripada yang beribuan tapi mauk, ujung-ujungnya kada hapuk mauk. Hanya tentang berzikir timbul bamamai han mauk narnya, hanya tentang bawirid timbul bamamai mauk. Berarti kada babakas wirid itu. Kenapa kada babakasnya? Zuhul. Nah, jadi juhul ini menyebabkan kita terhalang mendapatkan putuh dari Allah. Kada dapat apa-apa. Maksud zuhul ini pangulir di kelas 1 gitu. Makanya terhalang dari dapat kelas 2, naik ke kelas 3, apalagi sampai ke kelas 6 terhalang sebab zuhul tadi. Napa garang zuhul tadi ya? Kan bisa kadingat pulang bisa sekali. Zuhul tadi handap pandangan, melihat warna hijau hanya warna hijau, melihat gerak daun di pohon hanya gerak daun di pohon, melihat kawan duduk di higa hanya melihat kawan duduk di higa. Kada tali hati wahdaniyatnya Allah, zuhul narannya. Nah, jadi orang yang kada bersifat, kada mandak kesadaran di hati akan wahdaniyat Allah, berarti kada bujur-bujur sakulah di kelas 1 gitu gitu. Kada bujur-bujur sakulah di kelas 1. Munnya kada bujur-bujur, kada dapat raput kelas 1. Kayak apa? Hendak dinaikkan ke kelas 2. Yang dimaksud wama dzakarahu dzakirun wa putiha alaihim illa bi istihdharihim dzalika. Nah, itu. Wa ma turadu illa bi dzikrihim ma'a ghalabati dhuhul alaihim. Dan tidaklah mereka itu diusir dari hadrat Allah melainkan karena mereka dalam keadaan berzikir, tetapi pandangan handap, pandangan hati itu handap. Maka jasirin wa tasta'inu ala dzalika, engkau minta tolonglah dengan sebab. Ada pang sebab ya kalau kenapa kita tuh bisi sifat dhuhul itu nah, handap pandangan hati. Tasta'inu, kita ini belajar ya sudah sifat 20 misalnya. Tapi bisi pandangan hati handap tasta'inu ala dzalika. Hendaknya engkau minta tolong ala untuk mengalahkan dzalika, sifat zuhul yang ada di hati kita ini. Kayak apa caranya? Biqam'is syahwataini, dengan meredam 2 syahwat yang ada di diri kita. Nah, asal mana qam'i itu menggada. Pin gada lah yang gada buhan Brahmana, buhan yang Ramayana ada gada loh kok. Oh gada itu dipokolakan meredam aja kita. Maka dengan cara meredam 2 syahwat yang ada di diri, al-batni parut, syahwat parut, wal farji syahwat kemaluan. Itu bagian dari nafsu. Sebab ujar sidin wala yadadduka, tidak ada yang menghalangi akan engkau fillah menjalani jalan menuju Allah illa nafsuka, melainkan nafsu engkau.
Jadi nangka ini nah pemahamannya. Orang ini bawiritai, tapi karena zuhul di hati, maka wiridnya tadi kadang menjadikan inya naik kelas. Nah kita tahu, kadang menjadikan inya naik kelas karena zuhul. Nah, datang di mana zuhul ini? Handap pandangan ini datang di mana? Datang di mana? Datang di nafsu kita. Jadi nafsu kita ini katuju bapadah kawa dan katuju bapadah berisi itu nafsu. Nah, sifat katuju bapadah kawa ini penggerak bahan bakarnya, lalunya ada keakuan, kepemilikan bahan bakarnya itu di sini dipadahkan parut lawan paraj. Jadi parut kita itu ada bisi syahwat, kamaluan kita pun bisi syahwat. Maka parut yang menjadi sebab kada mungkin hati kita tadi kawa memandang keesaan Allah, pertama adalah parut yang diisi dengan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Itu satu dulu. Jadi bila barang ini haram, jangan masuk ke parut. Satu. Yang kedua, yang halal tapi kada berlebihan. Nah, mun haram jelas sudah. Ini kita ini haram kada mungkin juga ya kalau ada mungkin. Tapi yang halal ini kita bila rasuk liur ya bisa kada maingat tuh. Bisa kada maingat. Jadi jar guru bahari bila banyak makan biasanya lah banyak makan di banyak juga minumnya. Maka bila banyak minum itu lalu banyak juga guringnya. Nanti orang bilang kekenyangan minum banyak anak guringnya tuh. Maka sudah guring itu tuh ya lupa narnya. Nah, tak masuk paraj kayak itu juga. Bangun tuh kita mbah kekenyangan, puas makan, bangun tuh dua ikong bangun tuh. Ya kalau paham lah pian. Ada sampai sinyalnya nih. Ada seikung ada bangun. Nah ini berhubungan aja nih tuh satu rantai aja. Maka dipadahkanlah oleh Imam Ghazali dalam kitab-kitab Sidin lah yang dinukil oleh pengarang kitab Penawar Bagi Hati. Ya kalau parut ini panantuan. Nah termasuk panantuan. Mun kita hendak manang melawan nafsu yang katuju bapadah harat bapadah kawa, lalu kita tadi bersifat zuhul di hati. Nah parut ini diatur sebab manganyangi parut hakikatnya memenangkan nafsu di diri. Manganyangi parut ini nah hakikatnya memenangkan nafsu untuk mengalahkan akal kita. Lalu makan dikurangi, guring dikurangi, bapandir yang kada bermanfaat dikurangi, bagaul yang kada bermanfaat dikurangi. Empat macam itu. Mun empat macam itu kada kau dijaga, ada harapan kau kita menjaga yang al-qalbu baitullah itu. Ada harapan. Karena itu sudah sunnatullahnya. Sudah kayak itu aturan Tuhannya. Mun kita kada mau minum, ada harapan kawa hilang haus. Walaupun kita paham yang menghilangkan haus hanya Allah. Tapi Tuhan sudah mengatur. Mun hendak aku menghilangkan haus ya Tuhan minum. Nah, sama nang kayak itu. Mun hendak nyawa manang melawan nafsu, nah empat macam ini digawe ya Tuhan. Empat macam itu dah. Jangan tapi memakan yang karas-karas tuh kayak piring apa pako kada usah. Dimakan silit segala macam bapak makan silit. Imbah itu pulang minum, makan minum jangan pindah bakal lebihan ya kita. Guring, jangan aur guring-guring kita terus. Ada kawat lihat bantal guring. Guru anu pang kayak itu haju aja. Itu guru jangan nyebut orang. Seorang yang garu ini nak kayak apa?
Habib itu pang aja pengguringan aja. Itu orang dan seorang, ada unjuk orang gak ada. Sidin tupang aja paman diri bener aja. Nah, jangan menuju ke orang, ke seorang. Sidin tuh jangan tujuh begaul aja. Makanya tadi kan orang tadi, jangan seorang. Seorang ini, nah orang juga, seorang juga. Nah, punya bila kita 4 macam nih kada kawa menjaga, kada kawa juga menjaga yang di hati. Itu sudah itu peraturannya. Pergaulan kada kawa menjaga, pamandiran kada kawa menjaga, montong makan kada kawa menjaga. Guring kada kau menjaga, kada diatur dia kita. Makanya bidayatul hidayah, permulaan orang yang dapat hidayah zahir dan batin, diatur waktu. Kayak apa cara mengatur waktu? Imam Ghazali sudah mengaturakan. Nah, itu pelajaran malam Senin supaya kita bujur-bujur dapat hidayah dari Allah. Jadi kita bidayatul hidayah itu luar biasa, pian dari mulai bangun guring sampai guring ini tuh. Anunya tuh pengaturan Allah Taala. Jadi mau kita kada mengatur waktu kita kada ada harapan. Mau kita kada mau minum kada ada harapan hilang haus. Secara adat Allah sudah menghendaki nang kayak itu. Nah, terbalik. Jadi Yasidin, redamlah syahwat parut dan kemaluan. Amun kita kawa menahani parut, maatur, taatur juga kemaluan kan. Gitu. Ini menggiring aja nih. Makanya wow andaknya sesudah parut hanya kemaluan. Wala yadadduka fillah, tidak ada yang menghalangi akan engkau menjalani jalan menuju Allah illa nafsuka, kecuali diri engkau sendiri. Nah itu. Wa ma aktsara tawadduduka lil khalqi. Alangkah banyaknya raminya hati engkau hanya untuk makhluk. Tawaddud itu tuh artinya rami hati ini tuh kita, arti rami hati itu nyamannya tuh nah hati, bakumpulnya lil khalqi bagi makhluk. Wa ma aktsara, alangkah banyaknya tawadduduka raminya hati engkau lil khalqi ketika bakumpul lawan makhluk. Kita tuh rasa kararamiannya itu bila bakumpul lawan makhluk aja. Dan itu sudah terjadi bertahun-tahun di diri kita. Maka disebut wa ma'aksara, alangkah banyaknya hari yang kau lalui raminya itu dengan makhluk saja Jasidin. Wa ma'akhalla tawadduduka, alangkah sedikitnya raminya hati engkau lil haqqi bagi Allah. 24 jam dihitung nah raminya hati kita tuh lawan Allah, kalau makhluk kah? Tak banyak rami lawan makhluk. Kenapa aja? Memang yang dilihati makhluk aja bang. Itu bang masalahnya. Kada talihati orang, talihati makhluk ya. Kenapa talihati makhluk aja kada talihati Allah Taala? Zuhul, handap pandangan tadi. Jadi gara-gara pandangan handap efeknya itu banyak. Di antaranya karamian lain lagi lah. Karamian hati ini nah, senangnya hati hanya lawan makhluk. Rami lawan bini kadada taungut. Nah, itu bang. Lau. Seandainya putiha dibukakan laka bagi engkau babut tawaddudi, pintu keramian, kesenangan ma'allah, bersama Allah. Seandainya hati kita tuh raminya lawan Tuhan, itu tuh bahasanya lah, la ra'aital ajaiba, niscaya engkau melihat yang ajaib-ajaib. Maksudnya kita dibukakan alam malakut. Mun kita tuh raminya hati lawan Tuhan, kita tuh banyak yang kita lihat hanya kada sebatas alam syahadah ini. Banyak yang ajaib-ajaib yang kita lihat. Nah kayak guru Kasqul Anwar, pendiri Darussalam bila sidin, jangan ke atas kalihatan Lauhil Mahfuz. Kenapa orang hati ini rami lawan Allah? Rak'atani fi jawfil lail, bermula 2 rakaat di tengah malam yang sunyi. Tawaddudun, itu adalah keindahan antara si hamba dengan Allah. Tawaddudun itu artinya karamiannya tuh. Tawaddud
kecintaan seorang hamba dengan Allah di mana andaknya? Rak'atani fi jawfil lail, 2 rakaat bangun jam 2 atau jam 3 kebangun. Bakami dulu beberesih. Bun bebenian jangan kada bakami, wajib bakami dulu. Beberesih dulu, jangan bangun langsung baudu. Nah imbang itu hanya baudu. Baudu, bagamis, guring pulang sekalinya dah. Kada sempat apa-apa, guring pulang. Nah itu tuh raminya lawan Allah tuh di situ. 2 rakaat jangan kada sebanyak-banyak, asal sinyalnya itu sampai, jangan duhul aja kita. Iyadatu qalil marda tawaddudun. Nah, orang yang sudah berisi sinyal sampai ke Allah, iyadatuka, mailanginya engkau lil marda bagi orang yang garing, itu adalah tawaddudun, adalah raminya engkau dengan Tuhan. Jadi orang wali itu bila mailangi orang garing, model kayak mailangi Allah Ta'ala, rami. Nah, salatuka alal janais, fardu kifayah engkau atas mayit, tawaddudun, itu pun adalah raminya engkau dengan Tuhan. Amun kita kan raminya begiringan amploknya dulu. Fardu kifayah nih, bila pina tipis anu asal orang rami aja kita nih. Apalagi dibuka dahulu, dilihati di bawah standar. Memang ini dua takbir aja sudah aja. Ada jadi 4 takbir. As-sadaqatu 'alal masakin tawaddudun. Nah, babari-bari lawan orang miskin tawaddudun. Artinya raminya, salah satu bentuk karamian hati kita lawan Allah. Jadi orang wali itu bila babari-bari raminya lawan Tuhan. Nah, i'anatuka, membantunya engkau li akhikal muslimi, bagi saudara engkau yang seagama, tawaddudun, itu pun adalah bentuk raminya engkau dengan Allah. Imatatuka al-adza, menyingkirkannya engkau al-adza, akan gangguan, anitarik, dari jalan, tawaddudun, itu pun adalah raminya engkau lawan Tuhan. Ada misalnya di jalan untuk kulit pisang kita lalu, ya kalau ya kita nih bisa teranjah, kita nih cuma kita nih mata jernih aja melihat, kawan menyingkir ya kalau ya kita mikir orang Tuhan. Nah melalui di sini ada melihat itu tajajak yang bisa itu sobalin kemudian singgah ya stomat, ambil buang dulu, disingkirkan dari jalan. Kenapa kita hakun nangka itu tawaddudun? Karena kita rami lawan Allah. Nah, walakin akan tetapi raminya dengan Allah Ta'ala itu lah kada kawa mang berdasar nangka itu ya kalau. Nah, walakin akan tetapi as-saifu al-matruhu, pedang yang sudah terhunus. Jadi orang yang ma'rifat itu seperti baisi pedang yang sudah terhunus. Nah, tabas benar aja kita. Yahtaju, berhajat ila sa'idin, kepada seorang guru. Jadi nang kaya nih, pedang yang sudah terhunus atau ilmu ma'rifat atau pelajaran sifat 20 itu kadakawa dikaji seorangan. Yahtaju ila sa'idin, berhajat kepada yang membantu. Pian kada bisa, kada pernah mengikuti pedang, belajar main pedang kada pernah juga, dijuluki orang pedang Brahma Kumbara yang panjang nih tuh. Nah ikuti orang, sudah dibukakan pulang, angkat aja ngalih pian. Kawai berbahaya nih, harus ada gurunya dulu. Siapa guru Brahma Kumbara? Nah itu dulu dicari. Jadi guru ini memadahkan nangka ini cara manabas, nangka ini cara menangkis. Jadi pedang terhunus itu diperumpamakan seperti ilmu ma'rifat kita lawan Allah. Yahtaju ila sa'idin, berhajat kepada yang membantu. Wala ibadata, tidak ada ibadah anfa'u laka minad dzikri, yaitu yang paling bermanfaat untuk menaikkan derajat engkau, laka itu menaikkan derajat engkau, minad dzikri, yang melebihi daripada
wirid yang dalamnya ada keikhlasan. Nah, jadi minad dzikri di sini wiritan muntung, tetapi ada di dalamnya ikhlas. Jadi kau aja diartikan minad dzikri bil ikhlasi. Nah, di situ. Sebab dalam kitab-kitab itu bila sudah ada kalimat zikir itu kada terpisah dari ikhlas. Sebab bila kada ada ikhlas lain zikir. Napakah gawiannya? Nah, muntung membaca salawat, baca subhanallah, zikir narnya bila inya di dalamnya ada keikhlasan. Dan itu mudah benar. Maka kada ada ibadah yang paling bermanfaat yang melebihi zikir. Yang paling bermanfaat menaikkan derajatmu melebihi daripada keikhlasan gitu aja toh. Nah, li'annahu karena bahwasanya zikir yang ikhlas yumkinu asyaikha al-kabira, memungkinkan bagi orang tuha bangka, tuha bener orangnya, masih kawajai mutung karimut-karimut. Kenapa abdal zikir yang ikhlas ini abdal benar? Sebab bagi orang yang tuha benar, kawah aja masih menggawi. Coba mun sembahyang puasa bisa ada kau menggawi lagi. Nah, maka disebut zikir yang ikhlas nih abdal benar. Atau nang kaya ini mengartikan zikir itu kak memasang ikhlas di hati, biar muntung berdiam aja zikir juga sudah. Ikhlas itu dipasang di hati. Ya Allah, biar aja yang ulun tunjuk, biarnya aja yang ulun cangangi. Nah, itu mudah benar, kada perlu tenaga dalam. Ya kalau mun puasa, mun orang sudah umur 70-80 puasa mah enggak. Yumkinu syekhal kabira wal marida, dan memungkinkan bagi orang yang garing. Alladzi yang mereka itu la yastati'ul qiyamu, kada sanggup lagi sambahyang jongkang ruwat beribadah malam, warruku'u wasujudu, kada sanggup lagi, tapi ikhlas bang. Nah, maka ilmu ikhlas ini bagus, penting benar dipelajari, dipahami, sangu tuha aja kita menumur panjang. Jadi karingkasannya ini nang kayak ini, bila kita kada memasang ikhlas bujur-bujur di kelas 1, Allah kada menaikakan ke kelas 2 nang itu toh. Nah, wallahu a'lam. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه وإلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن الصاحب الراتب وشيخ علي بن عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العنطاس وصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان
الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله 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 إلا الله. محمد رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا عسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا الشفيع عند رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا باقيه المقدم محمد بن علي بن ورسوله وفروعه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا الصهيب الراتب قبل الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح سيدنا علي بن عبد الله بارسوم إلى روح سيدنا الحبيب محمد بن حسن عبد الله العنطاس وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدنا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وإذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل وعنصر الوهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لا روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين، وخصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.